Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanya dengan menggunakan bawang putih dapat membuat segala macam penyakit kabur seperti batuk, pilek, dan kolesterol. Caranya, pertama-tama kita bisa siapkan 1 siung bawang putih dengan ukuran yang cukup besar. Selanjutnya, bawang putih ini bisa kita bakar sekitar 1 hingga 2 menit di kompor. Sambil memanggang bawang, temani Bunda unboxing barang yuk. Ini ada wallpaper 3 dimensi, warnanya cantik-cantik. Bunda pesan yang putih. Wallpaper ini bisa dipasang di dinding bata, di dinding semen, dinding triplek, dan juga papan. Pemasangannya sangat mudah sekali, bisa kita pasang sendiri dan hasilnya cantik sekali ya. Untuk teman-teman yang mau order, silakan klik keranjang kuning. Selanjutnya, bawang putih bakar ini bisa kita kupas. Kemudian bisa kita makan 1 siung sehari untuk mengatasi berbagai macam penyakit. Jika kita rutin, insya Allah segala macam penyakit akan kabur. Sampai disinilah video hari ini dari Bunda, semoga bermanfaat.